Svijet ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. U borbu su se uključile i Zagrepčanke. Bubnjevima i kostimima iz hit serije Sluškinjina priča ustale su za ratifikaciju Istanbulske konvencije. Zagrebačkom špicom prolomile su se istinite priče zlostavljanih žena koje poručuju: dosta je. Ružica Čukić. U prvoj godini braka sam dobila prvi udarac nogom, držao je dijete u naručju i gurnuo me nogom u zid, sam odletila u kuhinji. Dobila sam i šamar za Božić. Plačeš tamo u toj kuhinji, odnosno u kupaoni dok ribaš pločice. Trpiš tu svoju bol. Iva je danas hrabro digla glavu i pred svim okupljenima na Cvjetnom trgu ispričala svoju priču. Sve s ciljem da kroz ono što je ona prolazila ne bi morale prolaziti druge žene. Da ih država zaštiti. I zato smatra da Hrvatska mora ratificirati Istanbulsku konvenciju. Jer nisam sluškinja. Zlostavljane žene nemaju podršku i to je razlog zbog kojeg mnoge i dalje šute o nasilju. I dalje mnogima u glavi odzvanja rečenica supruge slavonsko-požeškog župana Mare Tomašević. Šutite i trpite. Poruka gospođe Tomašević je nažalost poruka koju je ona naučila. Ona nije dobila podršku niti od svoje obitelji, niti je dobila od najuže obitelji, niti je dobila podršku od institucija. Strašnu priču zlostavljane žene čitala je i pravobraniteljica. Govorio mi je da sam k***a, da ne vrijedim. Često je pio, ali alkohol nije bio isključivi razlog njegovog iživljavanja. Jednostavno nek šute, nek trpe i šute. Uvriježeno je to, nažalost, još uvijek mišljenje da je žena ta koja bi morala šutiti, koja bi morala trpjeti zbog interesa obitelji, a to jednostavno nije tako. I sama bivša premijerka danas je priznala da se i ona u svojem privatnom životu susretala s nasiljem. Fizičkim ne, ali psihičkim da. Ekonomskim ne, jer sam ja vrlo rano postala samostalna, ali psihičkim ne. Mislim, psihičko nasilje bilo kojeg partnera može biti zapravo užasniji od mnogih drugih. Tako da jesam. Bivšoj premijerki danas nije problem pričati o zlostavljanju, ali tisuće drugih žena u Hrvatskoj i dalje šuti i trpi. Pogotovo žene koje su odrasle uz narodnu navodnu mudrost poput one: tko se tuče, taj se voli.